Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Number one, ar Rohingya Scholar group or báiyain, bekkúnor mottó salam. Yián ekkán hóbor tuli diyum, entún ekkán hóbor. Yián hóbor de asé, Monroe Daily News ottú uri aiccé de eriya. Goto hailla raitta, cónibar din raitta eriya, raittor 11 baze, Mondur uttore adde doine Bormar mujahidin Mogor bagi ókkolor sekkangor maze 500 poun ola bum maijjé hoiyé de hóbor. Hon zagat, hon zagat maijjé buli hoilé hóbor yiánor maze leikké de mutabek Boli Bazar Mogor sekkangor maze maijjé, Nain Congor sekkangor maze maijjé, adde asé Fo Halir, tinnan sekkangor maze maijjé uttore. Adde asé gura gura zin Bormar larar peling Y-12 buli hoiyar de asé, kinta uggwá de peling e híniyo maijjé buli. Adde asé Mondur doine, yiánor maze leikké de mutabek de Rawodi buli hoiyar de asé zaga ekkán, 500 tarikka. Yiánor maze uggwá maijjé, sairgánor maze sairgwá 500 poun ola bum maijjé buli hoiyar hóbor yiánor maze leikké, aró gura gura larar peling asé de hín liyari maijjé buli hoiyar leikké de eriya. Toi yián ma attu zogor maze yián aijjó hodún moijjé Mog, hodún no more, hín hono no leké. Are ottú foto asé de yián goto hailla bum maijjé, raitta bum maijjé de híyanor maze zoledde foto buli hoiyar de asé. Ere hóbor yiánor maze leikké. Mogore de marer, marer de ere Mogore furai no farer. Endilla fottí din zodi hoggwá hoggwá Mondur maze aiyóre zere zere Mogor sekkang ókkol asé, rai maitto buliyóre, Mog kintu automatic zai faitto. Yad asé, añí ere báñgi no di safe Rohingyar hóbor ókkol fottí din uri aiyé. Rohingyar hóbor fottí din uri aiyé. Poça dórer, ek górottu ekzon ekzon de hámaha diya foribó, endilla hóbor, military maze gola foribó, Mogor military adda asé, age din Moge de asé dogon si ókkol dil hín amotto loi félar. Endilla, endilla ari agero bóut dilla nanan dóronor hóbor ókkol uri aiyér. Te hóbor uri aile de asé, fottí din zulum goredde hóbor hísabe wa, te ar bái no de endilla dikká dikká zodi taajub memikká hóbor ókkol uri aile, toi héndilla bái de eriya. Toi fottí din zulum, fottí din zulum hóbor in de asé ar Rohingya bekkúnottú zana ói giyé goi, Moge hondilla gorí are zulum goríbo, hondilla gorí Rohingyare liyare kélar. Tura mura Rohingya asé de hín, hín liyare de asé Moge. Rajniti, boro uggwá rajniti gorér, kene ikká, kene ikká. Nanan dóronor rajniti ókkol gorédde dahá zar. Ehón Mogor ei nagi rajniti hín de asé Mogor loi gorá no forer. Ehón dahá kessú Rohingya asé gorónor bútore hín loi gorédde. Endilla hóbor ókkol fottí din uri aiyér. Assalamu alaikum.